Ota Studios. Hah? Udah berapa kau baca tulisan swab? Oh. Oh. So. Ini ketirik yang rice, mau dulu berapa? Orang-orangnya tuh. Kamu tuh? Kasih ya. Gimana wakorera igo? Saransa. Kurante ingyote to wakorera igo kwanza. Ati saransa. Tuna komachiro. Komachiro kondusi ankora. Wah. Ngibona mburi kyo bono kora. Niki mau kumeri wa. Morado doro mondo mau kumeri. Bono soro chwali tari mwata tandi bono mwata karondo mwata tai ko bana ago tigire. Bono kwandi ani okembe bakekero kesara chiri na nawe wontiga. Ndi kuiwoke gusige ke wanjira no musiko mwako bara na mona momuro mwabo nyomba ya makiro moka ya chire bani mori bono. Ati chiri ngende kwani. Ah. Afadhali yote nineleke gusiwa tige chikabu. Ya tokore tibiyo zote ya tata bani ke maana tokore tibiya. Onya tari Nakibona baba wate to kuru. Onya tari nyaruke ya sto ko konya kango story kito kwanda bani ga bana. Jume zibintu bindo wochi wakara zimbiri kongo kipiti yango tebi. Biya wakara ta huro. Zoro. Bono nche, mwa tena bomo to ko mwari. Bono bono nkingo korensi. Ogo ko mwere mwata to mino ko mwata ta kerensa mwata mino kerensa bo wena ro ko mwere. Kwani kwaro gochane no ta ya na nchitigambe ere ga garende kina mwa ngangire to stabere twens. I don't understand. Nje kabere na ndi to basawo kore. Nte wa kore to basawo kore. Manza na ndo senya sayo tumete nyarukeyo. Onye tari yarutima itikango ngai Barabantu. Abana aba inche bansinyire. Mwana ta kuigo sukuru inche natemire komokonya. Umwana munori muya no mubekera no retinge nya kubuga. Libali ugwetie grasi. Abana abo barabantu baire technical school. Ncheti ngonyara ko bakonya sukuru. Tima itinkinda abaengere, tima itima sabokiora abaire, osendi nikiora abaire. Bansinyire. Nyangine mna kitaiga naona igwete ngabangina no barenga makaranga bando. Makaranga bando Emeticho. Emeticho. Bari kuyugwa. Boro gusira bakugweta abangina no magu. Nkire kiboro ngara ngati basinge kitura bakonya bana babo. Nje tokolega. Abana bamangana arabe. Umate no akero nguchiro mwalimu manene kubaeresa. Omanya korete gitabu onyoranga ne chisiro omwaelio paka moino lakini abana ese gito kubabwa. Yale ko bangana tinga kichaino cyakare. Abana bali babwente bari ese gibachi barwana. Lakini ngakie chiboni gatole ngakie chitole. Muntu ta konyara mbuya mono ke ndoto moto korogete ese. Ngakie chitole. Muntu ta konyara pi gosomi mwana oli bakaigo. Mupira ngo papa mbari summe ko. Omopiro yino orako minyoke geti oronko igware. Ere kaigweto mopira drama javelin na hata kete. Lakini masomo kirasimi haitagutaka.
egento torakore esukuru na ogokonya talanta yaye, lakini amasomo natemie ngagosigia rigena riroba igoro koganeti rigena ririere. ati chomanyete ng'a at least ekerororo nabo nkobori nonye egento ntebi nonye nendagera omonto nabo okomanya ng'a yogochakera bono nagotebi tindagenda nabo nkoro esukuru mwata nakoretera nangire gokoretera surely ndi nasoka ndiabwata kagwaita inche ndi nonye ndagera igu nakande gokoretera ngware okonyorora ase ngogotigande enchara bono orakubuka iga oyo ndi orogorabugete nkiarankorera obugete osoroche bono ng'a nogo osobugete ng'ata nimaete nawe omanyire maybe otebiwu osobugete ng'ati na omogoko oye bono muna ebinto bigenderete iga ngoro nere omogoko oye ati chinche tindi inche binto biogontai bono iga tindi kobiigwa naende gwanta gotei nyaruki oyo mbuya sana ase yarwete ase nyasaye omotumete ase ng'ai kwarwete abase no ng'ai gwantaetirie anti aona kia group sabina bari baba ati mati korora nyasaye okore binto biaye aye togoforce goikorora atarakoranga ataragania oikorora gatebirwe achandikete mwabo inki motakoberera rende nere iga iga nyagokurugera gocha ekebanda matari bwoya endagera ogoreta mwaruga mwaragera bande nanje kobera bono abware ase agotesu no afadhali bono iga bwase agotesu ase afadhali iga iga ase ng'ore iga gochi komotesa bono ande ase korwa moino iga igo omino oyo okorete omotwe ase nana ki nere achake ebinto biaye tiga amang'ana yaya kiaocha gokoraga igo toirorera kabere gento muna ekio osoro inche kwa timaiti ase nyamba bono nkwaya nande inche omonyene togokora gento ekio naende toeba naende ituko orengereri okora oboriri obo tichinate agocha konkingiria mono mate chinsa chi tiga nkoingiria ase eng'encho ebinto ogokora nse chinde ngosinywa korengeria gose ninche ntang'aine gose naye gwatang'anete omate omonto nombono okoba moyo tari endagera ekero omonto omoyo na abanto bamino Bono nche magosangia naukanire. abanto bamino bagogotigire gautene ninkio ogokora ense osoro nche naukanire muna omwana omino nche osoko naroche gwakorete okogenda kwange nao naroche tindagenda inche nonde naende ituko ndiyo ndagenda naende ituko ndiyo ndagotiga muna Bono omwana oyo ominto kare neba iga nengorongoroki tokwenda nabo tokwenda amo nasugete ase eng'encho keusite egwaneti koba bono oyo buya gachire nde mogocha mwabera nere mnyamati tokocha tokoira gakaika sawa nkorora nde eki ngokora lakini before that kore kwerende muche mati moye endagera bono ngosoa naende nsoke tata tabori nki kiaba goika mweresa ng'ana ogokoberaga sawa sawa ebera aya asante baba tiga ndatiri mpoche ekebanda mate ndore ng'ogore eduka nkore bibere bitatu at least torore ng'akisape kwenda sawa torore bori bwe kabere enda uchofu mbugito yondi nakubweka nocha kurero mpaka mambi sawa baba asante ochoirane naye kaiga sawa sawa era okoba buna musubati ndomoto kire gento kona buna nkore kono anti agaracha guchaka gukurire ako yabo na bono sino borongo ngai sino boire temono ngona na kuiko ngira benyamira kandi osebe sawa nyomba torogo sino ne nikasha kitu changa chindi chaya gawo na bono wekera Sawa, asante. sawa
njena akolire bara bantu igebesa usobaire polytechnic bari kora bagire kira baika fo baje ko abandi bandi ko bono buno tuje ko ganyira inde kera bono ngo ko tuje kumanya mborende lige school fees njeno monto muyoro jina abayegereire kama tukayonsi bi tema ko bagire inde ke yono no ika fo baje ko abandi bandi kuja bugende bono bwe ko rosika kiba ye taranta yabonirire bara bantu iye abantu bono nyogotagete igo etaige kenyoro iga kwara lieta lio yondi kwara lingo yondi bweka yondi bweko kwatandaza ndenge linga ki ntonya ko sininikerera gusimba iguno eli linko makiga naba ibera no magisi na nyora no 02 out of 50 abako banere guchibocio muntu oyo ri mugambi iguru igo njina koli ama ina lita lyo ndiro ni riya sana omugambi bas mugambi kwanza rutiko bari mu kore no buchumbe mbomo jumbe tali boigo na nje korora you are more than a teacher exactly what have you sorobo what have mugakoliro goraribo onsikanje no mugambi ai tu watu muge gai exactly barabanto barabanto bas mbuya mono Yana raro.